Hello, brother Ojugo. I know say na old video I sent to you. Yes, I am sending it. Tell your Pastor Peter to leave me alone. Your Pastor Peter is looking for me. He want to kill me and my children. Tell Peter to stay clear away from me, otherwise I go expose Pastor Peter for this week. Everything wey Pastor Peter be, I know everything. The way he kill his wife, I know. The way he kill, sacrifice his father, I know. The way he dey suck people blood, Yankee wife wey miscarriage four times, na Peter, I know. Everything wey dey happen to Wale, na Peter, I know. Everything wey dey happen to member in that church, na Pastor Peter. Pastor Peter is killing people in that church silently, initiating children, taking people destiny. Tell Peter to stay clear away from me. Do you hear me? Tell Peter I'm sending all the Igbo people, all the Agbo people, all Peter friends. Peter should stay clear away from me. If Peter no stay clear away from me, na me go expose am for this week. Na me go close that church. Na me gather that church for Pastor Peter Oani. Na me gather that church. Na me go still scatter that church. Pastor Peter, that day when you see me for outside, when I dey talk to Minister Samuel with Papa Teddy Theophilo, I was reporting Peter to am, make dem warn am. Pastor dey always touch me. The first day wey Pastor Peter take two hand rub my shoulder, na bat, that thing wey dey fly, wey winch dey turn to. Pastor Peter dey turn to bat, bat wey dey fly. Na Peter e flex for my back too. E wan carry me fly go that kingdom. Make e go dey use me for evil message. E say because na my spirit and shadow, na e dey cover people for that church. Anytime I enter that church, na so e mind go call say, "Ah, this woman don still come church." The mission wey e be wan do, e no fit do am. Na as I enter that church, I don cover everybody wey dey that church with my shadow and the angel and spirit wey dey follow me. Pastor no fit friend dem. Because of that, pastor wan come use me. E come put two bat for my back, make e carry me fly. That if e carry me reach that kingdom wey go kill him wife, wey give am power, then that temple, that their evil temple, then e go come say, "Yes, this is the woman that is disturbing me, that I cannot attack any of my member. So I want you to put this woman as a member of this temple, so that dem go dey use me. I go come be their evil messenger. Na me go, anybody wey dem wan kill, na me go dey fly, go dey bring the person come." Na pastor be do me. Aga Ojugo, listen to me carefully. I want you to give this record to Peter to listen. I get family for home, eh? I no fall from heaven. My father was a chief to Oba of Benin before he die. Oba of Benin, Okuto Tebite, Ogidigan, Oba Atokpe, he said my father was a chief there before he late. Now, na my senior brother that senior me two times, he's now the chief. He carry my papa position in that palace now. My senior brother now na chief for Oba Palace. My father title before, na my senior brother wey senior me two times, na he carry the title now for Oba Palace there. Me, I be Oba pikin. I come from Benin, real typical Benin, from Oba family. Na Pastor Peter wan try. He wan try. If we talk of winch, na we get winch, eh? If you talk of power, na we get power. If we talk of God, serving God, na we. Tell Peter to stay clear away from me. Number two, I senior Pastor Peter. I senior am with almost 16, 17 years. Pastor Peter should not try me again. He should leave me and my children alone. He should leave me and my well-wisher alone. People that wish me good, that choose me as a mother. Pastor Peter should stay clear away from them. They are my children. If Pastor Peter try any one of them again, dem come tell me say, "See wetin Pastor Peter do." Na this big street, na I go disgrace Pastor Peter. I go hold am, I go disgrace am, I go fight am. Go and mark my word. You know me now. Ojugo, you know me right from time. Go and warn Peter to stay clear away from me. Na me go drive Pastor Peter for this week. I knock my table. Na me go drive that man for this week. I go disgrace am. I go close that church. Make e like carry any of my name go any altar again. E don first carry my name now. E don go summon me for that kingdom wey dem give am power wey e kill him wife. Pastor Peter power wey e go use him wife do, na power to heal, power to inflict sickness, power to attack members. Then e go still heal them. Na im be the power wey e go ask, wey dem give am, wey e kill him wife. E no ask for power make him church full. If to say make e church full, dem for still give am that power. E church for don full everywhere. But no, e no ask. E go ask for power of to inflict, to heal. E go put sickness for person body, go heal am. E go attack dem, e go heal am. Na the power wey Peter seek, na im dem give am. Now na Peter go summon my picture there. Because I send three people make dem warn am. I send Mr. Dean, I send Minister Samuel and Theophilus make dem warn am. The last hand wey e take touch me, wey you see all for front of church that day wey Minister Samuel dey talk to me, dey beg me, e use am rub my shoulder. As I reach house, I call Oba Palace. I call my people there. I call the chief there. See one of our pastor, Pastor Peter Ohani Anibodo. See the way he still take hand rub me again. Na it instantly for palace there, they tell me say na stroke. Na e be put for my body. E be attack me with stroke. Me, Oba pikin. Ah no. E be attack me with stroke. Stroke. So I return immediately. I return that stroke back to Pastor Peter. I am fine, as you can see. Nothing go do me. No man born of a woman, no man that have prick, that bath with water of God, no woman that have toto wey dey use water of God dey bath, dey eat, dey cook, go fit kill me. Never. Never. Na only God wey give me to my mama and papa, na e go fit call me when the time reach. That is from 120 to 130. That is the year God give me. Na I go spend for this life before I go. My children too, 120, 130. Tell Peter, dem no fit kill me, eh? So, warn Pastor Peter to stay clear away from me. That stroke wey put for my body, that day wey you see say I dey talk to Minister Samuel, I don return am back to am. He carry my name go the altar. He say, "See this woman, is the woman that is disturbing me in that church. He is narrating me, want to disgrace me. Please, can you people use this woman for another power?" They tell her for that kingdom, "No, we don give two power to each person. Na one power wey you ask, we don give you." So this woman, you no see am, you no see say wetin follow am come. This woman na fire, fire of God. Nothing fit do am. You no fit kill this woman. You no fit inflict am with disease. You no fit kill her, kill the children. Nothing. You no fit do am. The only thing you fit do wey you go get peace for that land where you dey, go and beg this woman. Go and beg for forgiveness because you don too disturb this woman. Go beg am. If he forgive you, you are free. If you no beg am, this woman, e go scatter your church. Your church go close and you go run for that land of Vic. Na wetin dem tell Peter for that altar. Tell am, e no shock you? E no shock you na how me take dey know wetin dem dey tell Peter for that altar? E no shock you? Una still dey look me say me I be ordinary person. Me I be child of God o. God dey open my eye. Every time afternoon, kro kro, God dey open my eye, dey see something. E no shock you? E go shock you. Na wetin dem tell Peter, dem say, "Go and beg this woman. If you want peace, you want to live in that land of Vic, go and beg this woman." Because if this woman vex, e go drive you for that land of Vic. All your church go scatter. And I'm ready. I'm going to scatter that church. Mark my word. Since Peter say he get, na me gather that church for Peter. I be use all my church man take follow Peter. He no give me evangelistic post, but na me choose evangelistic post by myself. I gather that church for am when we were in Manna Church. Till this Casa Barata, I gather that church. But now na Peter say na me he wan use for sacrifice. You know how many times he don attack my children? He don attack Isaac around December time. December time be wan let me use cry take enter December. Na people come dey ask me say, "Ah, Mama, na how e take happen na? Mama, na how e take happen? How e take happen?" December something. Na im Peter be plan. I return am back to am. Then this June, e be wan still attack Nana. E be attack Nana with one long spoon, one long spoon, wood spoon wey e long. E come my house, e come dey choke my son to death with that long spoon wey dem dey use for their kingdom. But I beat Peter. That night I beat Peter. That was on the 4th of June. Daybreak na dem say TB Joshua die. I beat that Peter that night. I break him leg. I remove him two eyeball. Him two eyeball, I remove am, I throw away am for bush. I throw away Peter for bush. On Sunday, on the 6th of June, I come church. Na im Wale come say he have two revolution. You were in the church. If you no dey, your wife go dey. When Wale say, "I have two revolution," there is a man dem beat here. Dem remove the two eyeball. Dem throw away two eyeball. Dem beat am, dem remove the two eyeball. Na me beat Peter on the four night. On the four that day for night, I remove the two eyeball. But Pastor Wale see am, say, "Let's pray for the man. If you know you are the person, put your hand for your eyeball." Pastor Peter stand for altar. He put the two hand for eyeball. His wife too put hand for eyeball. Then they pray. I laugh. That day I laugh. I just laugh and say, "See an evil man. Make he try me. Na he prick I go cut. If he come again, I go cut he prick comot." No be say go even born. The wife wey even marry now, he don even carry all the children wey dey this him wife womb. He don take am sow seed for that side. He don soak am sow seed. Minister Samuel don even take him mouth tell am say, "Father, I need the power wey dem say you get. Dem say you be occultic man. Dem say this altar na iroko tree, na so so snake full am." Na me tell am like that. "So I want to have that power. Initiate me." Initiate Minister Samuel. So very soon, Minister Samuel will sacrifice his wife for his son. Go and mark my word. He don initiate am. And dem don relieve Pastor Peter for that side. Now he don bring man. Dem wan give am another power post. But tell Peter to stay clear away from me and my family and my loved ones. He know my loved ones now. He know the people wey choose me as a mother, like person like Mama Michael and his children. He should stay clear away from them o. Otherwise, I go expose Peter o. I go expose am. Malt wey give Mama Michael, the brother and his son wey drink that malt, dem nearly die. Na God save them. So dem come call home. Dem ask am, dem come tell am say, "Which malt una drink?" That malt was initiated in the kingdom of darkness to tell Peter to stay clear away. Ojugo, you are free. Peter fit use you. He fit use your wife. He fit use your only daughter. No problem. Because na your papa. You are partly Agbo, partly Igbo. Your wife na Igbo. So may God let Peter get hand, make get mind to carry any of you, of your family or your children. By that time, your eye go clear. Because me, I no relate to Igbo. Sam Sam. I no relate to Agbo. Sam Sam. I'm a typical Benin from Oba Palace, from kingdom of Oba Palace. Tell Peter he cannot use Benin people. You are free. Your wife is free. Your daughter is free. He can use any Igbo people. Ucheche get four boys there. Akudo get children there. Many Igbo people dey. So make he use any of them. Even Isha people dey there wey love am. Make he use them. Tell Peter to stay clear away from me. Send out this voice record. If you listen finish, help me share am to am. Okay? Thank you. God, you dey send me something, I dey see am. Na im make me still dey send you wetin me dey pass through. Exactly wetin this man talk. This olden video, 2017, wey this man talk, na im Peter dey now. As God take catch this man, na so God go still catch Peter, he go expose am. Peter go sit down, he go confess, he go die. Go and mark my word. Disgrace, na im go enter Peter for this week. Anywhere I see am for Lakaye, I go disgrace Peter. Either he talk to me or he no talk to me, I go clap hand follow am. I go disgrace Peter for this week because he don try me. I will say he never try me. Na Peter don try me several times. He don try my son. He don try my daughter. He don try my nana, all my children. He don try me two times. First one, he put bat, make I follow am fly, make dem use me for evil message. The second one, he come take am rub me for stroke. Tell Peter, I go disgrace am. I send you this message, so send am to am. All of una be the same thing. All of una be evil, evil men, evil women in that church.